مساء الخير. مساء الخير. نحن مبسوطين انه انتم معنا اليوم، وبنحب نقول لكم انه احنا هون كنيسه بيتيه بنشتغل كل يوم 3 الساعه 5:30. كل يوم خميس في عندنا درس كتاب برضه الساعه 5:30، ومره بالشهر بنسوي دكتور دي، يوم الدكتور، انه نعزم حدا عشان يعطينا محاضره. واليوم عن طريق صديقنا بدها تحكي دكتوره، مثل ما شفتوا سوينا فحص سكري وضغط. أكم من واحد ضل بده فحص سكري وضغط يرفع ايده؟ 1 2 3 4 5 10. اوكي تمام. We have 10 people to measure. اوكي سو بدي اطلب من اخونا وعزيزنا بول انك تيجي وترحب بالدكتوره اللي بدها تعطينا المحاضره. يس. بول هو صديقنا، صديق بولس اكثر، و صديق الخدمه. مساء الخير. سامحني انا بحكي عربي مش كثير اجنبي، انا مكسيكي. مكسيكي؟ ميد ان مكسيكو؟ لا ميد ان مكسيكو، بس من كاليفورنيا. من كاليفورنيا. بس اليوم مش شيء مني، من دكتور جوميز. هي مكسيكية كمان، وهي كانت هون 4 سنين، وهي عند كلبها كتير كويس. واحنا يعني في عندي فرح عشان هي معنا، وانا بفكر انه الروح القدس بده خليه معنا كمان معها من كلماتها، ونشكر الله لكل شيء. كمان مرة شكرا دكتور جوميز، شكرا كتير. اوكي كمان اعلان، اللي بده الصلاه ممكن نصلي معه في الاخر كمان. So, good afternoon everyone. مساء الخير للجميع. I'm very happy to be here. أنا مبسوط إنه أكون معاكم اليوم. And to be able to bring a little bit of information. إنه أشارك معاكم بعض المعلومات. And these are very important topics. وهدول مواضيع كتير مهمة. Because actually everywhere in the world these are the most common diseases. في كل مكان في العالم هدول أكثر مرضين الناس عارفينهم. And also here in Palestine, it's very unfortunately many people are sick with diabetes and hypertension. لسوء الحظ إنه كمان هنا بفلسطين ناس كثيرة إنه عندها أمراض سكري وضغط الدم. This is why I decided to talk about these topics, because these are very relevant for here. وعشان هيك أنا قررت أتحدث عن الشيء هذا في هذا اليوم. Maybe some of you have these conditions. فممكن البعض منكم عنده الحالات هاي. So I'm gonna focus in basically how to improve the diet and the lifestyle. فأنا بدي أركز على كيف إنه الواحد ممكن يسوي حمية غذائية والأكل الصحي. To improve the sugar levels and the pressure. لتحسين مستوى السكر في الدم والضغط كمان. So
this advice, like these measures, are very easy because you don't have to, like, it doesn't cost money to change diet habits and to do sports and to stop like we'll talk about, and these are very easy things to do. It doesn't cost money and it can change a lot the quality of life. فبدنا نحكي عن اشياء عمليه اللي ممكن ان الواحد يسويها، وهي ما بتطلب انه لا مصاري او لا شيء، بس تغيير في اسلوب الاشياء اللي باكلها وايش ياكل وامتى بالضبط كمان ياكل عشان يكون صحي اكثر ولتفادي ضغط الدم والسكري. Okay, so we're gonna start. So what is hypertension? ما هو ارتفاع ضغط الدم؟ We know it commonly by high blood pressure. احنا بنعرف انه هو ضغط الدم العالي، ارتفاع ضغط الدم. Blood pressure is the measurement of the force of the blood against the blood vessel walls. ضغط الدم هو قياس قوة دمك ضد جدران الأوعية الدموية. There is often no signs for this disease. وما فيش علامات للمرض هذا. This is why it's more risky because you don't realize it. عشان هيك بيكون في خطورة، عشان أنت مش راح تكون عارف إنه أنت عندك الشيء هذا. It's like the silent killer because you don't realize. اللي هو المرض القاتل إنك أنت ما بتشعر فيه. Okay, so you may have high blood pressure and don't know it. يمكن إنه عندك ارتفاع ضغط دم ولكن أنت مش عارف بالشيء هذا. This is why it's very important to measure the pressure every time you go to the doctor. فإشي كثير مهم إنك أنت تقيس ضغط الدم كل مرة بتروح لدكتور. The normal pressure is around 120 over 80. ضغط الدم الطبيعي هو 120 على 80. Okay. So the common symptoms of hypertension, when there is symptoms, because normally you don't have symptoms, but when there is, you might have headaches, shortness of breath, or nose bleeding when it's very high. لما بيكون عندك من أعراض ضغط الدم إنه الواحد بيكون عنده وجع راس، أو بيكون عنده ضيق في التنفس، أو بيكون عنده نزيف من المنخار. Dizziness. Could be, yes. الدوخة. These are the most common. Yeah. هدول أكثر شيء يعني لضغط الدم. All right. So now we're going to talk shortly about diabetes. بدنا نحكي شوي عن مرض السكر. السكري. معلش اسال سؤال قبل ما تنسي على السكري. هلا الضغط نفسه، الضغط العالي مع الانسان نفسه ضغط الدم وهو يعني في ناس بتعيش معها ضغط سنين، في ناس ضغط الدم هذا صعب. So is the blood pressure is the normal as only the pressure of the blood? ونفسه داني نفسه ضغط هو ضغط الدم. Blood pressure is the pressure of the في شيء راح هذا تشرح هذا عنه. At the end we will have 15 minutes for questions. في آخر المحاضرة في ربع ساعة للأسئلة. Okay, we will ask. All right. So the most common type of diabetes is number 2. فأكثر أنواع مرض السكري شيوعاً هو السكري النوع الثاني. This comes later in life. وهذا بيجي في الجزء الثاني من الحياة. لما الواحد بيكبر. Around 45, 50. فوق سن ال 45 50. But nowadays even younger people can have this. ولكن في الأيام هذه ناس أقل عمرا صار يصير معها الشيء هذا. Because the diet that we have nowadays is not so good, so people develop diabetes at younger age. فعشان نوعية الأكل اللي إحنا ناكلها تغيرت، فصار في ناس
أقل عمرا يصير معها السكري. Okay. So, diabetes type 2, it is caused by the resistance of insulin, resistance to insulin. بيكون بسبب مقاومة الأنسولين. Insulin is a hormone that our body needs to process the blood sugar and bring it into the cells. الأنسولين هو الهرمون اللي بيحتاجه جسمك لاستخدام سكر الدم للحصول على الطاقة. هو الهرمون اللي بيحول السكر اللي في الدم لطاقة. So once they are inside the cells, we can use it as an energy. فلما السكر بيروح للخلية، الخلية بتاخده وبتحوله لطاقة. So because in diabetes, the body is resistant to insulin. فاللي عنده مرض السكري بيكون في عنده مقاومة ضد هرمون الأنسولين نفسه. So the sugar cannot go into the blood, into the cells, and it builds up in the bloodstream. فبمنع دخول السكر إلى الخلية عشان يروح لطاقة، فالسكر نفسه بضله في الدم، عشان هيك بصير في عندنا مرض السكري. That's why when we measure, it can be very high because it doesn't go into the cells, it's in the bloodstream. عشان هيك لما نفحص قديش مستوى السكر، بيكون السكر في الدم نفسه مش رايح على الخلايا عشان يروح للطاقة بعدين. Okay. So these are the 7 most common symptoms of someone that has diabetes. هدول السبع أعراض لأي شخص بيكون معاه مرض سكري. If you drink enough water and you still feel thirsty, إذا أنت بتشرب مية كفاية وبتضلك شاعر إنك أنت عطشان. if you go to the toilet, if you pee more often, إذا بتروح على الحمام كتير. if your sight is blurring, وإذا لما بتشوف بغباش، عينيك بصير في لما تشوف الناس بتشوف غباش. if you feel hungry even if you eat properly, إذا بتشعر حالك جوعان وأنت already ماكل. if you get more infections like urine infections, إذا بصير عندك التهابات في جسمك أو في البول. if you lose weight even though you are not trying to lose weight, إذا أنت بتخسر وزن وأنت مش بتحاول تخسر وزن. and if you are exhausted, no matter how much you sleep or rest, you still feel exhausted. إذا أنت بتضلك تعبان وحتى بعد ما تفيق بتضلك طول يومك تعبان. شعور التعب والإرهاق حتى بعد الراحة. So we talk already basically about both diabetes and hypertension, and now we're going to talk about together. حكينا عن السكري وحكينا عن ضغط الدم، ولكن هلا بدنا نحكي عن السكري وضغط الدم مع سوا. So these two conditions is very often that they are together. ففي حالات قليلة اللي بيكون فيها الاثنين في الشخص في آن واحد. Almost 6 out of 10 people that have diabetes has hypertension. 6 من كل 10 أشخاص اللي عندهم سكري بيكون كمان عندهم ضغط دم عالي. And they both are very linked to obesity. They are connected to obesity. وهذا الشيء هدول لهم علاقة قوية في السمنة أو النصاحة. Okay. The risk for heart disease, it's double when you have diabetes and high blood pressure. الخطورة على القلب بتكون أكثر عندما يكون عندك السكري وضغط الدم مع سوا. In compared to one person only hypertension. بالمقارنة مع واحد اللي عنده بس ضغط دم عالي. Okay. So insulin causes your body to retain salt and fluids, and this is why it can contribute to hypertension. يتسبب الانسولين في احتفاظ جسمك بالملح والسوائل، وهي احدى الطرق اللي بتزيد فيها مرض السكري
من خطر الإصابة بارتفاع ضغط الدم. Because in diabetes there is a resistance to insulin, then insulin has to be released more and more to be able to capture the glucose. عشان في هناك مقاومة من الهرمون فبيكونش الإشي ماشي صح. But even though there is more insulin, or there could be more insulin, it's not really doing the work that it should do because there is a resistance. أو إذا بيكون في هناك أنسولين كتير ولكن ما بيكون في هناك مقاومة لهرمون الأنسولين. Okay. Diabetes also damage the small blood vessels, causing them to stiff, to get hard. السكري بيسبب في تلف الأوعية الدموية الصغيرة في الجسم، وهذا بيؤدي لتصلب شرايين الأوعية اللي بيسبب في ارتفاع ضغط الدم. And this also increases the risk for the hypertension, high blood pressure. Okay. Okay. Yes. People, as I mentioned at the beginning, people with diabetes is more likely to have heart diseases and stroke at the early age. الناس اللي بيكون معاها سكري بيكون عندها أكثر خطورة للإصابة بأمراض القلب، وهي أكثر الناس اللي ممكن يصير في معاها جلطات في سن مبكر. So, what can we do to reduce the risk? فهذه أهم شيء، إيش ممكن نسوي؟ ماذا يمكننا أن نعمل لتقليل المخاطر؟ So, research has been done and studies have been published. فصار في هناك أبحاث ودراسات عن الأشياء هذه، المواضيع هاي. And it shows that lowering the blood pressure can lower the complications for diabetes too. فتخفيف ضغط الدم هو أحد الأسباب اللي بيساعد إنه تخفيف المخاطر للأمراض هاي، لمرض السكري. So, the goal for a person with diabetes is to have a blood pressure around 130 to 80. الهدف من إنه أي واحد مع سكري إنه يكون ضغط الدم 130 على 80. Okay. So, and every time you go to the doctor, you need to check not only the sugar but also the blood pressure. كل مرة بتروح بتزور دكتور مش بس لازم تسوي فحص السكري، بس برضه لازم تسوي فحص لضغط الدم. In fact, if you already have diabetes and hypertension, it is good that you buy an electronic device you can check at home at least once, twice a day. إذا في عندك مرض سكري ينصح إنك أنت تشتري الماكينة اللي بتقيس ضغط الدم عشان مرتين باليوم تقيس قديش ضغطك في خلال اليوم. Okay. So, we're going to talk now about healthy eating. بدنا نحكي هلا عن الأكل الصحي. As I mentioned before, this doesn't cost extra money. This is simple measures that we can adopt at home. بدنا نحكي إنه هذا ما بكلف مصاري إنك تسويه، ولكن هذا بيلعب دور في إيش أنت بتاكل. It is better to prevent than having to take medication. فبيكون أفضل لتجنب الأمراض من إنه تضلك تاكل كنافة. دواء يرون وهيك. دواء كله سكر يا If you already have sugar, this will help you to reduce the sugar level, so it's still good. فمرات بيكون إشي منيح. So the healthy diet plays a very important role in managing the blood pressure. انك تسيطر على مستوى السكر في الدم هو بيلعب دور كثير مهم، انك انت تكون ماشي في مستوى منيح مع ضغط الدم. A very simple. No. Okay. Can you hear me? Yes, yes. Okay. A very simple measure. Reduce salt intake. فإشي كثير مهم، إشي كثير سهل إنك تقلل تناول الملح. Food naturally contains salt. الأكل اللي ما فيش فيه ملح
Well, here's that sodium, but sodium is a component of salt. So most of the sodium, which is the salt, is added during cooking. فمعظم الصوديوم يضاف من خلال الطبخ او الطبخ. الصوديوم اللي هو جزء منه بيكون الملح. So we can control that. We can reduce the amount of ممكن نسوي تقليل للملح. Other part of the salt in the food is already there, so we cannot really. Well, we can choose the type of food that we buy. فلازم نختار الاكل اللي احنا نشتريه عشان نطبخ بكميه اقل من الملح. For example, when we buy in can, لما نشتري معلبات or packaged food like او American, شيء اوريدي يعني معلب, they have normally a bit more sugar. Salt, a bit more salt to preserve the food. فبيكون فيه محطوط ملح زياده للحفاظ عليه لفتره اطول. So that's why it's better to avoid already packed or processed food because it's already salty. فتلاشى انه تاكل الاشياء هذه عشان هذه فيها كميه ملح زياده. It's better fresh. حاول كل شيء فريش، شيء طبيعي. vegetable. Better. Okay. So we can reduce the salt intake towards 2,000 milligram per day. This is a little bit less than a teaspoon. نقلل مستوى الملح في خلال اليوم هو عبارة عن تقريبا معلقة صغيرة ملح. So الملح يعني بيرفع الضغط. ولا يس. الضغط أنا باكل زي ما أنت بتحكي. يعني بس diet. قلل الملح. خلوا الأسئلة إلى كمان شوي. طولي بنطلونك شوي. Okay. There is research done في هناك أبحاث عملت. with it's called DASH diet. It stands for Dietary Approach to Stop Hypertension. DASH. في بحث عمل اللي هو بيقول بتركز على الحبوب الكاملة والخضروات والفواكه ومنتجات الألبان قليلة الدسم واللحوم الخالية من الدهون وقليلة الدهون المشبعة والمتحولة. So you mentioned already, right? It has whole grains, vegetables, fruits, low fat, and lean meats, and low saturated fat. So basically, this is Mediterranean diet. فهذا اسمه حمية البحر الأبيض المتوسط اللي هي بآخر سطر اللي هي بتركز على الحبوب الكاملة، الخضروات، الفواكه، منتجات الألبان قليلة الدسم، اللحوم الخالية من الدهون، القليلة الدسم، المشبعة والمتحولة. سمك كمان كويس. Can we use Himalaya salt instead of normal salt? Sorry? Can we use the Himalaya salt instead of the normal salt? I think it's healthier, yeah. The Himalaya. في ملح الهيمالايا But still in a reduced amount. Not. ولكن بكمية قليلة. Yes. ممكن تغير نوع الملح. Yes. I don't know exactly why it's healthier, but that's what I have heard. Yes. I think we should ask to a nutritionist the differences. I've been trying it for the past Okay. years. Okay. This is an example of DASH diet. فهذا مثال للداش دايت اللي حكينا عنه، حمية البحر الأبيض المتوسط. So, for example, 6 servings of meat. One serving is about 30 grams. 6 مرات لحمة جرام واحد، شيء قليل. So it's about 180 grams a day. يعني 180 جرام باليوم. Okay. So. واللي باكلش لحمة. ياكل جاء. كويس. كويس يعني. أحسن. أنا نباتية بحب خضرة. هذا كويس. Okay. So 2 to 3 oil
One service, 1 teaspoon of. مرة لمرتين زيت وكل مرة معلقة. And with this, I must say, we need to avoid like processed oils, like margarine, for example. لازم تتحاشى الأشياء المشبعة مثل السمنة والمرجرين. Or fat from animals because it's saturated. أو شحوم الحيوانات. Okay, 4 to 5 serves for vegetables. 1 serve is half of a cup of فواكه. cooked vegetables. فواكه مطبوخة. هذا مرة في اليوم a day, once a day ولا once a week؟ Okay. I think we just skip this. It's too complicated. Okay. It's just like that you can see an example of the portions. But at the end, this will be better to talk with your doctor how you can. I must say, each person is different, so we need specific things depending of our condition, our health condition. كل شخص فينا مختلف، فكل شخص لازم يحكي مع دكتوره في الاشياء اللي لازم ياكلها والاشياء اللي مش لازم ياكلها. كل جسم بيفرق. بالضبط. Because if you have other conditions, then you might have to modify this. فعشان إذا في عندك حالات تانية ممكن الأرقام هذه كلها تكون غير. This is just a standard example. لكن هذا للوضع الطبيعي. But the most important is to have, in general, a healthy diet, including vegetables. ولكن عشان يكون عندك أكل صحي لازم يكون عندك كمية من الخضروات. And whole wheat or grain. والحبوب الكاملة. And less oils and sugars. وأقل تقلل كثير من السكريات. والزيوت. What about the white bread? White bread is not so good. It's better whole grain. Whole wheat. القمح أكيد من الرز. الرز مش كثير مفيد. الخبز الأبيض. الخبز الأبيض المتوسط. الخبز الأبيض المتوسط. So here is what you said actually. So how can we cook the food? كيف ممكن نطبخ الأكل؟ It's better to do it steamed or baked. ممكن على الفرن أو على البخار. Not fried in oil. مش تقليه في زيت. Okay. And use whole grain, whole wheat, multigrain bread. وكمان تأخذ حبوب كاملة. Not white or rolls or bagels like American bread and things like that. It's better. مش الشيء الأبيض. Multigrain, yes. We can have fish, salmon, all kinds of fish. سمك. And meat with not so much fat. ولحمة بدون شحم. Also, for proteins we can get from peas or beans or lentils. البروتين ممكن ناخذه الحبوب الكاملة مثل العدس والبازلاء والأشياء هيك. And we can use 1% fat milk. وممكن نسمع إنه ناخذ 1% الحليب الفريش. And fat-free or low-fat cheese or yogurt. إذا بدكم جبنة قليلة الدسم. Some people have even lactose intolerance, so we can use almond or soy milk instead. أو اللي عنده مشاكل ممكن ياخذ حليب اللوز أو حليب الصويا ميلك. That's why each one will have a different specific diet because of our other conditions. عشان هيك كل واحد فينا لازم يكون عنده نظام مختلف. لو نركز هون شوي عشان نحاول نمشي بسرعة شوي. So we have to avoid whole milk or creams. لازم نتجنب الحليب الكامل الدسم والاشياء اللي فيها كريمات كثير. Can I ask, what's about the popcorn, about the seeds, about the snacks? Should we stop to eat that? Popcorn has
synthetic fat, like, well, you mean the one for the microwave, or Yes. Yes. for the microwave is not good because it has trans fat. So this, فات هذه الزيوت المشبعة yes, so it's not good. It's مش كثير منيح. yeah, it's not good for the heart. About the for nuts, cholesterol. the nuts, the seeds. I think nuts and seeds are okay because it's good. بالنسبة It's good fat. It's good والبذر oil. مفيد. Of course, in the small amounts, not like a whole. هي كميات قليلة مش كميات كبيرة. But popcorn, we should not eat popcorn maybe once a week. You can eat popcorn, but the natural one, not the one in Okay. package. ممكن تاكل البوب كورن الطبيعي العادي. The one you actually put in the pot, you know, اللي not انت the بتحطه في microwave. الطنجرة. But you add with it oil. That's true. That's true. So oil is not so good if you put it in the little amount. There is a way to do it without oil. There is like في طريقة انك تسويها بدون زيت. بس عادة بتحط زيت خفيف. okay. So now we're going to talk about healthy lifestyle. بدنا نحكي بصورة أوضح عن الأكل الصحي. طيب أسباب السكري، واحد يكون شو سكري؟ شو أسباب الإحباط؟ زعل. حاول يقلل. استنى بدناش نحلل بدنا نخلص هون عشان بعدين نفتح مجال الأسئلة. بدناش نخليها كلها أسئلة. بس شوي. شو لك because sugar I told let's always later let's finish this. Yes. We'll have the questions. Yes. اوكي اعطوها 10 دقائق عشان نخلص عشان بعدين نسأل. اوكي؟ Okay. So physical activity, it's a very good because it improves the sensitivity to insulin. النشاط البدني اشي كثير مهم. تمارين رياضيه او المشي بس منيح كثير عشان بيساعد الجسم عشان يحرق. It also improves the heart, بيساعد القلب. the function of the heart. بيساعد عمليه عضله القلب. So we can, each person, depending on the condition, some people have problems with the knees. بعض things الناس like that. عندهم مشاكل في الركب ولكن So you need to talk about that with your doctor to see what is the best exercise you can لازم تحكي do. مع دكتورك شو التمرين الافضل انك تسويه. But normally the best are aerobic exercises. الاروبيك Doing, السويدي. yes, so it can be walking half an hour a day, المشي نص ساعة باليوم or swimming, أو السباحة or running if you have good أو knees and it الركض can hurt إذا you. بتقدر تركض. Dancing. Yes, also dancing. الرقص. And okay, so but you need to check this with your doctor because he knows you and knows what other conditions you have. لازم تشوف دكتورك عشان دكتورك بيعرف حالتك أكثر. إيش الأشياء اللي ممكن أنت تسويها. But normally our aerobic exercises are cardio exercises and improve the capacity of your heart. اللي بنشط عملية القلب. Okay. القلب. Okay. So one important thing, and I also have seen a lot here in Palestine, people kind of smoke quite a bit. وشيء أنا شفته هون بفلسطين كثير إن الناس بتدخن دائما. So if we stop smoking, we will add many benefits. التدخين بيساعد كثير إنه تتغلب على التوتر. So there are a few programs to stop smoking, also patches and different methods to stop ففي smoking. برامج كثير للتقليل من التدخين أو الامتناع عنه. Okay. When we smoke, the nicotine also increases the stiffness of the blood vessels. لما احنا بندخن النيكوتين بيساعد على ارتفاع الدورة اللي بيزيد الضغط. And that's why it increases the pressure, the blood pressure. عشان هيك بيزيد ضغط الدم. And also the nicotine and the substances in the cigarettes hinder the medication for the blood pressure. وكمان بيمنع وصول الأدوية للدم.
النيكوتين والاشياء And المصاحبه. also I think the barbecue. Oh. Yes, especially with the minced meat. But you don't inhale, like it doesn't come to your bloodstream. You are It's eating different. it. You are eating it. I mean the barbecue. The food, the meat that The meat. is burned. Yes. I'm not sure. I don't. Do you know, guys? I mean, red meat is a carcinogen by itself, but Red meat is carcinogen yes, by itself. yes. I think what you mean is like when it's grilled, when it's burned, Yes. the elements of the burning can cause, it's carcinogen, yes. Yes. I thought you meant يعني towards اثناء high الشوي blood. الدخان الشوي اذا الواحد بشمه كثير ممكن يكون هذا مثل الدخان اللي بضر الصحه ولكن مش مش اللحم. مش اللحم. So I want to, I think what, I think I should mention what, so I have two friends here with me, they are medical students أنا عندي صديقين هنا in the south, اللي هم and what he mentioned is good, like اللي حكاها كثير منيح. red meat itself can cause, اللحم الحمراء it's carcinogen, can cause cancer at the long run. لفترة طويلة تسبب بالسرطان. Like also the pork meat. All kinds of red meat, yeah. But that's why we need to reduce the intake per week. اللي باكلها بشكل كثير بخلال الأسبوع. Okay? And we can actually eat more fish, like 3 times a week. ممكن ناكل سمك 3 مرات باليوم مثلا. باليوم. 3 مرات بالأسبوع. 3 مرات بالأسبوع. انت قلت يوم لا. Or chicken, poultry, chicken. Okay? هلا الارجيله نفس الدخان. Yeah. It doesn't have the same substance as a cigarette, but it's still كمان الدخان not so good either. الكيلة كمان مش كثير مفيدة. That's right. And there's no filter. The filter is the water, right? دراسات الكيلة مخاطرة أكثر. على الصوت ده على الشيء ده معلش. خلونا نهدى شوي. الأرجيلة the same more Than cigarettes, yes. الأرجيلة مخاطر الأرجيلة تأثيرها هي أكثر من الدخان. So we continue. خلينا نكمل. So the third point is reduce stress. قلل التوتر. تقليل التوتر. If you reduce stress, you reduce the blood pressure. إذا بتقلل التوتر بتقلل ضغط الدم. So you can reduce stress by doing sport. بتقلل التوتر لما بتسوي أنشطة بدنية أو تمشي. Socializing. التحدث مع الآخرين. Laugh. الضحك مثل ما بتضحكوا أنتوا هلا. بالضبط. Healthy eating and the most الأكل الصحي وأهم شيء. And the most important is take time for yourself. أهم شيء إنه تأخذ وقت لنفسك. Listening to music. Yeah, also. تسمع لموسيقى. Yes. You can take exactly prayer. You can take half an hour prayer, ممكن meditation with ناخذ God. نص ساعة باليوم تأمل والصلاة والتحدث مع الله. Reading the Bible. Yes, reading the Bible. Okay. So the fourth point is reduce or avoid alcohol. Alcohol increases could increase sugar and triglycerides. تقليل أو تجنب الكحول عشان الكحول هي بتزيد السكر في الدم. And take your medications. وخذ دواك على ميعاده. The way the doctor says. كيف ما حكى لك الدكتور. Take it every day at the same hour. خذه كل يوم بنفس الوقت. And even if your pressure is okay, keep taking it as the doctor told you. حتى بالرغم من انه ضغطك هو على مستوى عالي طبيعي ضلك خذ الدواء كيف ما حكى لك الدكتور. Okay? وإذا نسحب
And if you forget one pill. Well, it's not the end of the world, but you have to. مش نهاية العالم يا أخت. ما تاخذ حبتين مع بعض. كل هذا هو حبتين. Okay, so this is almost the last one. هذه تقريبا آخر واحدة، آخر شاشة نشوفها. Just to summarize what we نلخص إيش just إحنا said. حكينا في كل شيء. Get moving. تحرك. Do exercise. سوي بعض التمارين. Improve nutrition. ركز على الأكل الصحي. Cut the salt. قلل الملح. Take your medication. خذ دواك. Check your blood pressure regularly. افحص ضغط الدم بشكل منتظم. Lose weight. نزل من الوزن. Cut back on alcohol and don't smoke. قلل الكحول وما تدخنش. De-stress and sleep well. قلل التوتر ونام منيح. All this will help you to reduce your blood pressure. فكل هاي الاشياء مع سوا بتساعد انه تقليل لضغط الدم. And the diet will also help you to reduce the blood sugar. فالدايت كمان بيساعدك انه تقلل السكر في الدم. Excuse me, doctor. I have a question. How many hours I should sleep during the day? Minimum 8 hours. Yes. During the day or the night? In a day. And yeah, every 24 hours, 8 hours. يعني يفضل انه الواحد ينام 8 ساعات باليوم اذا بيقدر. Okay. بالليل بالليل. During the day. During the day. It's up to you. If that helps you to reduce the stress, then why not? هذا الشيء برجع لكم اذا الواحد بده ينام خلال النهار، اذا بيساعد تقليل التوتر نعم، ولكن انه مش بتضلك نايم طول اليوم. Okay. And last one. اخر شيء. This is a questionnaire of things you can do. You can analyze yourself. If you answer no, this is one thing you can actually start doing it to improve. فهذه أسئلة إنه تحفزنا إنه تقييم نفسنا، إنه إذا أنت بتجاوب جوابك بيكون لا، فأنت بدك تشتغل عشان الإشي هذا يصير You will have this in the paper that some of you already measure the sugar and blood. البعض سوى فحص للضغط والسكري. In that paper is this questionnaire. فبهذه الورقة فيها الأسئلة. So you can answer it at home. فممكن تجاوب هاي في البيت. And if you have any of these questions and answer is no, you can start doing it. وإذا جوابك هو لا على الورقة اللي أخذتوها للي سوى الفحص، لازم تشتغل إنه الجواب يكون نعم. So this will help you to know what you can improve. Okay? فهذا بيساعدك إنه تعرف شو هو الأشياء اللي أنت ممكن تسويها لكي ما تحسن صحتك. It's not like we're gonna measure points and see what it's not a scale. No. مش شيء مثل علامات واشياء هيك، ولكن كيف بدك تحسن صحتك بشكل عام، اقرا هدول وحاول خليهم نعم. Okay, it's just for you to know what can be improved. عربي. بالعربي. استاذ هادي في مجال تبعت لنا اياه عن طريق انت مش كل الشركات they are asking if we can send them this PowerPoint presentation by email. The lecture. The lecture by email? Yes. We'll check. Yeah, okay. Okay. So am I doing all that I can to control my blood pressure? Do I have my blood pressure checked every time I visit my healthcare team? Yes or no? So you answer yourself, okay? Am I كل واحد بسوي فحص بشوفه وبقراه. Am I at a healthy weight? هل أنا بوزن الطبيعي أو الوزن اللي لازم يكون وزني فيه؟ Do I follow a healthy diet that includes vegetables? هل أنا بتبع نظام غذائي فيه أكل صحي فيه فواكه؟ Low fat dairy products? أشياء قليلة الدسم. And low sodium?
وقليلة الملح and saturated and والصوديوم trans fats. وقليلة الدسم والسمنة. Am I physically active on a regular basis? هل أنا نشيط بدنيا بشكل منتظم؟ Am I a non-smoker? هل أنا غير مدخن؟ Do I manage stress in a healthy way? هل أتحكم في التوتر بطريقة صحيحة؟ Do I limit my alcohol intake? هل أقوم بالحد من تناول الكحول؟ Do I take my medication as هل prescribed? أتناول الأدوية على النحو الموصوف؟ See, if you want... Okay, so yeah, she's just joking. Okay. If you answer any of these no, that's what you can modify in the group. إذا بتجاوب الجواب لا يعني اشتغل إنه تسوي هذا الخطأ. Okay, and that's it. وهذا هو. We can ask. هلا وقتكم إنه تسألوا. ايش؟ Okay, question. First 1, 2, 3, 4. لحظة 1 2 3 4 5 6 7 8 اوكي واحدة تفضل. حكت انه اللي معه سكري ممكن يصير معه You said that the person who have sugar in the blood could have also high Blood pressure, yes. هل العكس صحيح؟ Is the opposite true? Yes, also. They are almost all the time together. بس بهمش شق ثاني انه في بعض الدكاتره بعطوا وصفه للي معهم شرايين انه ياخذوا كاس كحول قبل النوم. They will advise people to drink a cup of alcohol before they sleep. It could be, for example, red wine because increases the high density ممكن fat. يكون النبيذ الأحمر اللي بيساعد لتقليل الشحم في الدم نفسه. But it's a very, I mean, it's not a big amount of alcohol. Half glass. نص كوباية Whiskey, honestly, I haven't heard. Have you heard? No, it's red wine. بس النبيذ الأحمر. اوكي We don't want alcoholic. اوكي بالدور حكينا 1 2 لحظة 3 لحظة 2. بدي اسال الضغط عند صغار السن نفسه عند كبار السن؟ Is the blood pressure for the kids the same as for adults? No, it's lower. Normally it's lower. I think it's higher. Higher? I took it higher. The heart rate is faster. I took it higher. Wait. Blood pressure. Sugar or blood pressure? لا Blood pressure. الضغط. I don't remember. It's higher? Okay. ضغط الدم للأطفال هو أعلى عشان لما الواحد بيكبر معدل القلب بتصير أضعف. The muscle of the blood gets weaker. For the kids. For the kids it's higher. It's higher. أخذنا بالإسعاف الأولي. عشان دمه يعني العضلة جديدة شغالة منيح بيكون ضغطه. شو لازم نقول للكبار؟ What is the average blood pressure for the adults? حكينا. For the adults, 120 over 80. 120 على 80. 3 حكيتي عندك سؤال؟ اوكي 4 مين هذا اخذ رقم 4؟ تفضلي. ابراهيم. 4 5 دوري انا بدي اسال انسان طبيعي يعني سنه وناسب صغير بيجي سكري شو السبب؟ في اسباب تجيب السكري ما هو فيها اشياء فجاه هيك فوق يا بنت صار معها سكري صارت تاخذ شو السبب؟ وراثه سلام. The reason for getting diabetes at young age? السبب Well, there are two types of diabetes, 1 and 2. النوع الأول والنوع الثاني. The one is in younger people.
بيصيب الناس الصغار. Because the pancreas is autoimmune, so the person. How can I explain? The pancreas doesn't produce insulin at all. That's why they are diagnosed as child or young people. But sometimes young people can have also type 2. Because of diet that is not so good. They get resistant to insulin. It can be both. But type 1 is more usually in young people. In children. تاكل بدون سكر. ترفع الضغط القهوة. ما هلا سألت السؤال، خلينا نسمع كلنا. هلا سألت، لحظة شوي. السؤال هو قهوة بتعلي الضغط الوقت والعالي. I think it does. What do you think, guys? The coffee increases the blood pressure. بيزيد الضغط. In fact, I'll share one personal experience. بدي أشارك خبرة معاكم أنا. I cannot drink coffee. أنا ما بقدر أشرب قهوة. Because of that. My heart goes like crazy and my blood pressure is a bit high. I'm very sensitive to the caffeine, so it does have an effect. حساسية للكافيين. مش حساسية. I'm not allergic. I am sensitive. But okay, not allergic, but yeah, it's okay. It works the same way. عندها حساسية للكافيين. لا سامعين الأسئلة ولا سامعين الأشخاص. اوكي ثانك يو. السؤال اللي بعده لا سألتي. خلص الأسئلة اللي بتحكي لنا أنا شو بدي أحكي. ولا اشربي يا نسوم. معنى ينسوق. اوكي. So one. اي حدا عنده سؤال ثاني ولا خلصنا؟ خلاص. اوكي. خلينا نشكرها. If you. I want to also thank my friends that came to help me. Vinil and Jake. The ones that haven't checked your pressure and sugar, you can stay. اللي ما سووا فحص سكري وضغط خليكم هون. And also the ones that are already checked but want prayer, we can also pray for you. والناس اللي كمان بدها صلاة ممكن احنا انه نصلي من اجلها. That God can bless you and that you can get help. وانه تكونوا بصورة صحية احسن. اوكي تمام؟ تمام. شكرا.